Y flwyddyn nesa, mi allwch chi bleidleisio dros rhywbeth di Cymru erioed wedi gael o'r blaen. Am y tro cynta, mi allwch chi bleidleisio dros blaid wahanol i arwain Llywodraeth Cymru. Arweinyddiaeth newydd a gobaith newydd. Rhun ap Iorwerth ydw i, arweinydd Plaid Cymru, y blaid sy'n â golwg ar un peth ag un peth yn unig, adeiladu gwell dyfodol i chi ac i Gymru. Dwi'n gwybod bod llawer ohonoch chi yn rhwystredig, a dwi hefyd. Ers 5 mlynedd ar hugain, Llafur sydd wedi bod wrth y llyw. Maen nhw wedi cael pob cyfle i geisio datrys problemau'r NHS, i greu gwell swyddi, ac i roi i chi a'ch ardal chi y gefnogaeth da chi angen. Pan ddaeth Llafur i rym y llynedd, mi oedd ganddyn nhw gyfle i ddechrau brwydro dros Gymru yn San Steffan, ond dewis peidio wnaethon nhw. Peidio brwydro dros well setliad ariannol i Gymru, peidio brwydro am y 4 biliwn o bunnau sy'n ddyledus i ni oherwydd rheilffordd HS2. Maen nhw wedi gwrthod rhoi rheolaeth i ni dros yn adnoddau naturiol drwy stad y goron ein galluogi ni fuddsoddi yn ein cymunedau a chreu swyddi. Addewidion wedi torri bob un a bob un o'r rhain yn feysydd lle oedden nhw'n arfer cytuno efo ni. Does gen i ddim amheuaeth y gallwn ni fod yn well na hyn. Dychmygwch lywodraeth fydda'n eich gwneud chi a'ch cymuned a Chymru yn flaenoriaeth bob amser. Sy ag uchelgais gwirioneddol ar gyfer ein cenedl ni. Tegwch, llwyddiant, dyna'n syml iawn ydy hyn i fi, dyfodol Cymru. Dwi eisiau arwain llywodraeth fydd o'r diwedd yn mynd i'r afael â phroblemau y gwasanaeth iechyd, yn rhoi'r gofal da chi angen i chi pan da chi angen o. Llywodraeth fydd yn rhoi egni newydd i'r economi, yn creu swyddi da lle bynnag gyda chi, a fydd byth ofn brwydro am yr arian a'r pwerau sydd ei angen i sicrhau tegwch i Gymru. Dyna mae pleidleisio dros Blaid Cymru yn ei gynnig i chi. Arweinyddiaeth newydd, egni newydd, cyfeiriad newydd a dechrau o'r newydd. Mae'r grym am fod ganddo chi i wneud gwahaniaeth. Nid dyma'r amser i gymryd cam yn ôl nag i aros yn yn hunfan. Mae pleidlais i Blaid Cymru yn bleidlais i symud Cymru yn ei blaen. Felly os di Llafur ddim yn gweithio i chi, os da chi'n chwilio am blaid fydd wastad yn sefyll dros Gymru a'i phobl, ac os da chi'n barod am arweinyddiaeth newydd, dowch efo ni. Plaid Cymru.